Bienvenue sur Diamotors, je m'appelle Diamor ici là. Aujourd'hui je vous présente une autre 350Z, mais celle-là c'est une phase 3. Donc on va faire des tests, le 80-120 pour avoir quelques références sur les 350Z. J'avais pas eu l'occasion de le faire. On va essayer cette 350Z avec Benjamin qui est venu tout droit de Brest, mais il vient de La Rochelle, donc c'est cool. Et on va faire le tour de la 350Z, vous la présenter, un petit topo sur les 350Z phase 3 de 313 chevaux. Je vous présente Benjamin. Comment vas-tu, Benjamin? Ouais, je vais bien. Ça va? Ouais, super. Bon, merci d'être venu en tout cas. Ouais, de rien. Et de me présenter la 350Z. Phase Donc, 3. ouais, phase 3, phase 3. Donc, on va faire le petit tour avec Benjamin. La phase 3, il y a le capot qui est légèrement bombé. Ouais. Là, on le voit bien. Je sais pas si vous voyez à la vidéo. Ah ouais, là, nickel. Là, on voit super bien. Et tu sais pourquoi il est bombé comme ça? Ah, c'est pour laisser passer la double admission en fait. Sur les phases 1 et 2, c'est une mono-admission d'air. D'accord. Et là, on est sur une double. Ok. Donc, ça fait un peu de place. Donc voilà pourquoi il y a ce capot bombé sur la phase 3. Si vous cherchez une phase 3, regardez si vous avez le capot bombé. Et pour la double admission. Les feux sont différents. Le dessin c'est toujours le même quand même, non? Oui, ça reste toujours la même. Ouais, c'est toujours le même. C'est juste cette partie-là, tu vas me dire? C'est cette partie-là, je crois que c'est l'éclairage central aussi. L'éclairage central, ok. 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 Et quoi d'autre alors, c'est la seule 350Z que j'essaye avec le petit béquet. C'est le petit béquet d'origine, ça? Ouais, bah, les fous d'origine esthétiquement. Voilà, ok. Donc, ça va être intéressant de voir, en tout cas, qu'est-ce que vous en pensez dans les commentaires en dessous de cette phase 3 avec le petit béquet tout d'origine. Et c'est Bopo HKS, des vrais. Ils viennent pas de Chine, ceux-là. Ouais, ils viennent du Japon. Voilà, ils viennent du Japon. Et en tout cas, à bas régime, ça fait pas plus de bruit qu'une 350. C'est un peu plus marqué aussi. Ouais. Ça Ok. n'a pas été fait pour ça. Bon, là je suis en voiture avec Benjamin. On est dans la 350Z. Je viens de m'installer. On va faire un peu de. On va l'essayer pour voir ce que ça donne. L'embrayage il a été changé ou pas? Ouais. Ah, il est un peu plus dur. Un peu mieux. Ouais. Donc marche arrière, faut pas appuyer. C'est appuyé. J'adore la boîte de vitesse. J'adore la boîte de vitesse des 350Z. Tu vois, c'est pas mal les virages. Ouais, c'est Oh, ça pousse. Oh. Excusez-moi, monsieur. Alors, du patinage qui a corrigé, ouais. corrigé, ouais. Mais à l'intérieur, tu vois, ça fait pas un bruit trop abusé, quoi. C'est ce que... Elle est soft, hein. Ouais. Ok. C'est que ça fait... on sent quand ça part. Et ça fait pas un bruit abusé. Ça, de c'est l'extérieur. naturel. Ouais, à l'extérieur, à mon avis, ça va être sympa. Et là, ça... 3 secondes 8.
minutes. Eh, c'est pas mal, hein? C'est bien, hein. C'est pas mal, hein? On est à 1 seconde de la Alpine A110. Ah bon? On a fait 2,9 avec la Alpine A110. Ah, Boîte machin. ouais. Avec ma Toyota, là, moi je suis à 4 secondes 8, 4 secondes 9. C'est bien. Ah, 3 secondes 8, c'est pas mal, hein, pour accélérer. Donc on était en 3ème, on a fait le test d'accélération. On va le refaire là, au retour là. Seconde 6. C'est mieux. C'est beaucoup mieux. Ah là. 3 secondes 6 pour le 80-120. C'est pas mal. Donc on a une référence au moins sur la 350Z phase 3. Peut-être la carte peut-être à revoir, peut-être pour le petit trou. Ouais. Bah, c'est pas gênant après, hein, mais il a une petite hésitation. Ah, ouais. Et ensuite ça part. Donc et ça nous a fait en 100 mètres. Tu vois, j'ai tout là. Là, je peux même télécharger, on a gagné 2 dixièmes sur cette accélération-là. Un tableau avec un récapitulatif des reprises de 80 à 120 km/h que j'ai réalisé. Résumé sur l'essai de la 350Z phase 3. Moi, je ressens pas la grosse différence par rapport aux Z que j'ai essayé. Bon, après, elles n'étaient pas d'origine. Une qui était à l'éthanol. Donc qui était dans les 300 quelques chevaux voire plus. Je verrai avec Jordan pour lui confirmer. Et puis après la phase 2 de Kevin, celle-là aussi elle a les 4 bacs, elle a plein de choses. Donc voilà. Mais on sent, moi j'ai pas ressenti en tout cas de vraie différence. La grosse différence que j'ai vue par contre c'est le bruit. Et une 350Z, je vous dis, si vous en prenez une, c'est obligé de prendre un échappement. C'est obligatoire. D'origine est trop sage. Ouais, trop sage. Là, avec la HKS à l'intérieur, j'aime bien parce que quand on roule normalement, c'est silencieux. Ouais. Quand on accélère, on a le bruit qui va bien, ça, et on voit le V6 là qui donne envie. Et ça, c'est un bon compromis, je trouve, entre rouler sage et quand on s'énerve, ça chante de partout. J'espère que sur la vidéo, avec l'époux, ça ressent bien. 80-120. 3 secondes 6, 3 secondes 6, et je pense qu'elle peut encore mieux faire, mais 3 secondes 6, c'est vraiment rapide. Belle voiture, mettez dans les commentaires ce qui vous a plu, ce qui vous a le moins déplu. En tout cas, vraiment plaisante à conduire, c'est fluide, c'est onctueux, c'est pas mais il n'y a pas trop de coups de pied au cul. Voilà, il n'y a pas de coups de pied au cul, mais c'est le charme du V6 et de l'Atmo. C'est ça surtout. L'Atmo, là que ça devrait.